mhlambe umama kunento eziye zimthunuke, right? And kuthiwa we don't respond the same when it comes to pain. Usasekhona yena umama? Unomnyama uye wasweleka after ndina 15 years old. Ingwenye noThemnkosi. Angakulimaza ngami. Ingwenye laqhaqazana. Angakulimaza ngami. Uyabona manigodukile. Bendehlile nonto yokwenza umsebenzi endina uThonga. Okay. Ozengethongo. Yeah, mina ngigayidwa se-spirituality. I love that. Ingathi sonke ndikuxelela izinto ngeke because xa izinto sisiza ngethonga akunanento uba uzoya kutata ubani bana kuqhathe ngoba ize kuwe. Laa nto ifana nantoni? Sesizawungena deep down. Okay. Igqirha lizithwaseli, igqirha liyakhonjwa. Injalo kaloku. Injalo. Just that abantu bayaphanga. Yazi bhuti usathi just that abantu benza i-fashion. That's why engathi i-spirituality yindlalo. Kunabantu abagezayo. Utshona bhuti yazi and abantu abagulayo ngokweqiniso abayifuni la. Yazi kunento yathethwa nguGogo Sikhotheni esithi we are all spiritual beings. And akutsho uba sonke funeka sithwase. Watsho uba we are spiritually intact. Mhlawumbe wena umuntu nje ofuneka xa iphupha ayenze ngalendlela uphupha izinto ngayo kodwa kunyanzelekanga ukuthi uthwase. Mna ndinetshomi yami yahlala 2 years avele yangakwazi ukuthetha, yangakwazi uhamba, yangakwazi ukuthini. Yeah. Yazi mhlavukayo wavuka sesithi kumama yakhe notata yakhe ezinzulweni zobusuku wathi masambeni. Ba driver from here to Limpopo. Okay. Eba direct indawo angayazi bafika emlindile umuntu wamthwasisayo. Wafika seyipheka phandle athi bendine elindile. Alithi uyandiphendula. Uyakhonjwa. And let me tell you something. I'm not mistaken noba 2 years back igqirha liphuma e-Eastern Cape emanzini. Kuthiwa lihambe kudala sebancinci. Yazi wena yazi intoni umomkhulu wami qha ke wathi asobuya phaya wabuya washiya. Umomkhulu wami wanyamalala. Ekunyamalaleni kwakhe andanoba yaba unyaka. Kwafika kumuntu esitsho uba ekuthongeni uphuphe uba undawoni. Wayolanda ehlathini. Sidala spirituality. Ndandisoyika ke mna yazi nangoku ayipheli emehlweni am because wayichokozile ne. Enenyoka enento qha sasibancinci kuthiwa masingajongi thina. Qha thina salandela abantu abadala. Kwafika kwanika ibhekile phayana. Ehlathini ehlathini. Province. Kutsolo kodwa kwamanye amahlathi ndandimncinci I think ndandina 10 years then or 9 years. Yabusomdala. But nonetheless I think it's one of the things endandifuna uziblocker because laa nto ndandiyibonile yayingekho mnandi. Of course, yeah. Yayingekho nto ubona umuntu ehamba nezilwanyana kodwa ubuya kwakhe zangaphili. Wahamba wathwasa yahanjiswa lo nkomo like yonke into yaqhutyelwa kolo hlathi ukuze abuye kodwa ubuya kwakhe zangaphili. Kodwa yena wathwalisela ehlathini wathwasiswa zizilwanyana. Ijulile siswami those things. Remember spiritual ku100 years kuba kwimboni eyi1. Imboni that is ihamba nesithunzi. Idlozi liphansi. Imboni ayilonto kwezinye indawo ibizwa ngoshemen. Uba uya eRussia abantu abaninzi banemboni yabo. No. Nakuno intoni lento lena ityala lamawele. Ityala lamawele. Ndiyakhumbula uba kwakukho imboni yabo eyayifika baxelela uba apha elalini kukho like bifika bachazela uba kuzobakho into ethile ngoku kuzobakho into ethile uba into enhle okanye into embi. Yiyo into ebizwa imboni. Ndingavuma ningavumi because abantu basafuna uunderstandiswa into yokuba xa kuthethwa ngemboni kuthethwa ngomuntu onjani. Singahlanganisi into ezihlanganayo. Imboni ngumuntu omkhulu kwenye hierarchy. Okay. Iyabona ka sesithetha ngo-D15, ngo-D14, ngo-D13 and also expect ba inamba enkulu ngu-D15 kanti ngoku inamba enkulu ngu-D13 inamba enkulu. Izinto ze-spiritual codes la. Thank you. Okay. Now ke ngoku kwenye level enzima. Uyayibona njalo. Now if la muntu asimameli for instance ubaba uCredo umuntu so that at least nikhona uunderstand andifuna deep down konsikana. Okay. Aba bantu bonke because mayiphuma lo yena emoyeni uya introduce enye imboni
ezawuthatha over iqhubeke umsebenzi. Ndingcambazisa Yeah, sure. nawe. Imboni iye ibe ngumuntu othwasiswayo okanye imboni ityunjwa ngabaphantsi okanye imboni ityunjwa ngabantu bokuhlala. Abantu abaphansi siswami that is ngamadlozi. Ewe. Abana ngabantwana. Imboni siswami yazalwa ikhethwa ngabantu already abakwe hierarchy ephezulu. Yazalwa. Then that is why amadlozi is very important into ba akhothame kwimboni, because idlozi liyaphila. Idlozi lihamba ngenyawo. Idlozi liphansi. Imboni isenyameni phezulu. Umuntu wesithunywa uhamba ngesithunywa, umuntu omoya. Imake imboni intona ama-duties wemboni ngumuntu onyangayo okanye ngumuntu. I-duties yemboni igijima kwikona zoyi-4. And let me tell you something, spiritually sihamba kayi-2. Sinobufakazi spirituality. Ayikho into engenabufakazi lifini. Now imboni yiyo ekumele iguide. Ba okay, ngoku kuzakwenza 1 2 3 because politicians anazi next anazi into ngomhlaba. That is beba oCredo Muthwa, onsikane, onongqawuza. Ongkhulumantsumpa elisuthu, ongkhulumantsumpa elisuthu, uyabona njalo ezambonikazi. Futhi ndiyathanda xa ubalisa nonongqawuza ngoba abantu abaninzi nonongqawuza bayamazi ba yayi ngumuntu owayibona izinto afika azoxelela. Ndizama uza nayo siswami. Now mawujonga ababantu ngabantu, for instance unsikane akho umuntu ongasazi istory sakhe. Uthi unsikane ayikho iBhayibheli. iBhayibheli ayina even 2000 years ikhona. It means already incwadi iBhayibheli icreatiwe, uthanda ungathandi. That is why bekutrenda ngoku bethi abantu indodana ifele wena not him. And that time unsikane eprofeta ethula isiprofeta ekhupha isambulo unsikane that time uthi kunencwadi ezawufika ibikhona iPasika. Kamanje siphuma kuPasika nizawujula lapha. Iyandixaka ke mna bhuti I struggle when it comes to indaba zeBhayibhile ne. I remember malumama I think 9-10. He said yemtshana uyayazi ba kutheni kukho iBhayibhile nje apha emhlabeni. Ndithi mna ndazi. Athi the purpose of a Bible was to program people to live harmony. Kwakwenzela nje abantu babone izinto ngokufanayo baprogram. Hayi the way kwenziwa ngakhona ngoku sekukho bonke umuntu uthetha ngeBhayibhile kodwa benza lifestyles is different. Yeah, that's why ufumaniseke opastor balapha eSouth Africa because elizwe lika wonke lelahlile. Ezinye countries yasebenza seswami. Intwana uba ngajonga isena 20 sekwazi ukhanda ikhathapile sekwazi ukhanda ihelicopter. Mawuze South Africa uhlangana no Steve Ovengpastor. Yeah. Because elizwe alina order. Uzawuya next door eZimbabwe. Anansigama. Yeah. For instance, by the way, uzodwa ayonto wrong. Yeah. Wajike airport. Umgabe wathi not kuyamizwa. Ube nqunu spiritually umuntu osifazana uyanxiba yaqoka siswa. Umzimba wakho kumele uthande. Kodwa spiritually mose kuthiwe idini kwasasinganxibi. No, funeka understand sijonga izinto. Kwakune order and also yayingekho rape. Ngoku kanganxiba. Spiritual besine order. And mawubona umuntu osifazana ubumprotect. Yeah. Umkhabe. Yeah. Namhlanje manje kubona ngihleli nawe ndibhaqa opportunity.